Chwng tabuk tripod katal bai video khai tongo. Ani bwsai tripod katal pai tongmani. Gorom, gorom. Thank you. Wngma. Ebo khe chicken. Oi. Hi guys, haino hai lamsugo norokno taisa ani kwtal vlog o bahai tong norok kha khaio kaham no tongna hinwi. Hwnkhe ang bo kaham no tabuk phung ai siri siri vlog start khaio naigidi siyari bangmani norok nugwi mankha na ani vlog rogo ani gana rogo. Asdom kwchangmani jumper bo chumjak ang tabuk hwnkhe. Hwnkhe tini ni vlog o hwnkhe ang norokno chini kheto nukya da, kheto ni mui kuthung kholwi tam tam mui kuthung tong norokno phunuknai, hwnkhe kheto ni mui kuthung kholwi songwi phunuknai tini recipe, kheto ni mui kuthung kholwi songmani recipe phunuknai ta, hwnkhe ang tamo songnai, bahai khe songnai norokno joto share khainai, hwnkhe norok kisa choya sak nai tongdi, hwnkhe ani bukhuk da koi bwsao ani, mane o jaga kok sakha hwnkhe bukhuk koio hinwi hwnkhe mane do. Emni to bukhuk kokoi ya sujano, mane kok sati sati hwnkhe mobile o khai mane kokoi khe nukjak na ta hwnkhe emni kokoi ya eko. Bukhuk kokoi ya do, ani bukhuk kokoi ya. Lachima sincha bui bai bukhuk kokoi hinjago. Hwnkhe obo se kok satani se koi thangma hai wng thango mobile o. Hwnkhe tho start khaikhe na vlog tini ni tam tam khainai. Siyari. Siyari. Kunu nok se nuhuya, para nuhuya, kunu phano nuhuya, je o khet simi nugo. First day hwnkhe thapa hor muchungwi tabuk ang karai kaisa boksai rwkha, kheto thangya swkang karai thaisa boksawi tabuk ang kaisa manwi yogwi nanai, obo hwnkhe tamo hwnkhe muini bagwi obo siping, siping rwna bagwi muio. Hwnkhe train phai tongo chini oro nok gana o khwnai tongo ta hakchalo, hakchal phano train khorang khwnao, hwnkhe siping yok gana ang kisa siping no aswk balogwi tongna nangya, hai khe khamkha khe khanai, hwnkhe obo mui songna bagwi do, mui songna bagwi ang siping yogwi kwlangnai, siping yogwi kwlangwi erpore kheto o thanai norok nai tongdi. Hwnkhe siping sewi tabuk siping no tikhlainai, tikhlai baiwi tabuk tamo rwnai nai tongdi. Siping tikhlai baikha tabuk karai suo oro no tabuk ang dalo rwnai, dalo rwgwi kwlang thanai, dalo rwgwi kwlangwi erpore khe wngkha khainai. Kheto o thanai mui kuthung kholaui siping bai baksa songwi chana bagwi hwnkhe obo tamo norokno phunuknai phaiwi hwnkhe phai phunuknai. Tabuk o dalo rwmani nai tongdi ang dalo bahai khe rw bwtwi rwya jat khai se rwgo ang. Dalo boksai paikha hwnkhe dalo boksai pai tabuk khe kheto o mui wngkuna mui kuthung naitugna hinwi thangkha ano ani bwsa bo ani ukulok ukulok phaio hwnkhe ang bo thangwi tongo. Hwnkhe eko naidi kheto rok jabra rok ordek tangjak ordek tangjak al baijak ordek wng tongkha. Kosoi rok joto thwi thangkha bwla aboni bagwi tei waisa al baikha. Hwnkhe eko mulai phuina gana kisa mulai swkang phuina gana mulai phuibaima pore tamo tamo nanai norokno phunuknai ang. Hwnkhe o dugi rok tongo, hwnkhe mulai phuina gana kainwi kaitham songna bagwi ang. Hwnkhe mulai no bahai khe songnai obo phunuknai ang. Hwnkhe tei o siping rwi tamo songnai obo phunuknai. Hwnkhe mulai phuina bai gana nai tongdi. Koile. Swnam gana abono, swnamwi phunuknai. Mulai phui tongte tongte yang dalo bo kutuk kha. Philwi rwgana. Dalo tikhlai bai tabuk khai tai kaisa mui songna bagwi bwtwi wngkha, kai siping bo yok bai jak obo. Thanda wng tongo, hwnkhe dal rwi rwkha mui songna bagwi, swkang dal rwnai, er pore o wngkha dal rwi kutuk rwnai swkang, er pore khe ang siping gudugwi parigana, siping gudugwi paiwi er pore, siping gudugwi paiwi er pore tai kaisa kam khainai, mane siping gudugwi tonwi rwnai ta gura khaiwi, gura khai tonwi rwui wngkha. Gura wng bai kha hwnkhe tabuk khe awan guduknai, awan mui rwna bagwi, hwnkhe mui tamo hwnkhe norokno phunukgano tai kisa gudukma pore o. Obo gura khai paima pore o phunukgano norokno nai tongdi. Hwnkhe oko obo khai tamo hwnkhe chakhwi, chakhwi o awan rw rwo hwnkhe tai. Wngkha siping, siping yokjakno rwi rwnai chakhwi o, chakhwi already no munbaikha, hwnkhe siping rwi rwnai, awan rwbai siping rwkha, hwnkhe siping rwbaiwi, arpore swrapsa tonwi rwnai, 5-10 minute ahai khe tonwi rwnai ta tonwi tikhlaiwi chasinai eko, mai se khulwi nabaikha chana bagwi. Hwnkhe nai tongdi, choya karwi chajak hwnkhe like khaidi, share khaidi. Dalok, mosodeng, obo khai. Oh, hai mulai sakha. Oh, hai mulai sakha. Nwng tama khai? Mai songo. Table saka kai ta khai? Mama te khachuk koita khajak? Ihi, ha? Duita. Bapre. Nini phone timo bini papa no. Chini bisna rok kai chapjak no obo. Ani bwsa kaui ses khaikha. Ka.